Арҭ аҩнеихагылақәа ааигәанӡа ԥасатәи Урыстәылатәи амшынтә баӷәаза иаҵанакуан. Анхарҭатә ҭыԥқәа араион ахадара ианарҭа, араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иӡбеит ауадақәа рзыршарц нхарҭатә ҭыԥла реиқәыршәаразы арзаҳалқәа алазҵахьаз ауааԥсыра. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ас еиԥш арзаҳалқәа зурхьоу рхыԥхьаӡара маҷҩым. Дара зегьы еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иахьынхо рымам. Аибашьраан алыԥсаа дзауз, иара убасгьы еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы аус зуа аспециалистцәа ҿарацәа, ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа қьырала ауадақәа ирыҩноуп. Абарҭқәа зегьы ҳасаб рзуноуп араион ахада Хьрыԥс Џьопуа ауадақәа хәыда-ԥсада ауааԥсыра рызшаразы аӡбамҭа зидикылаз. Анхарҭа ҭыԥқәа ракәзар, хымԥада аиҭашьақәыргылара рҭахуп. Ауадақәа ауааԥсыра рызшаразы араион ахада хантәаҩра ззиуа акомиссиа ҷыда аԥҵоуп. Ақалақь анхарҭатә усбарҭа аиҳабы Михаил Агрба иажәақәа рыла, араион ахадареи ауааԥсыреи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵоит. Иара инақәыршәаны шықәсык аҩныҵҟа ауадақәа зауз ауаа дара еиҭашьақәыргыланы ирыҩналароуп. Анаҩс ауп ауадақәа дара ишыртәу шьақәзырӷәӷәо ашәҟәқәа анрыҭахо. Уаҟа иарбахоит урҭ ауадақәа рыҭира азин шыҟам. Аибашьра иалахәны инвалидны иаанхаз, егьызмамыз, ахшара рацәа змаз, хҩык иреиҳаны ахшара рацәа змаз, Сириантәи иааз репатриантка ду ԥшьҩык ахәыҷқәа лымоуп, убри илаҳҭеит хәада ҭыԥк змоу, егьырҭ ҩба-ҩба. Ауадақәа зауз ауааԥсыра ракәзар, араион ахадара ақәдыргәыӷит аиқәшаҳаҭра иану адҵақәа зегьы рынагӡара ишазыхиоу. Аус ду мҩаԥыжәгоит, избанзар ара шаҟаҩы анхара роуа, аҭыԥ бзиа иԥшӡаӡа. Сара сеигәырӷьоит сашьа иԥа абри аҩыза ауаҭах ахьиоуа, уи напы идкыланы, ҳаидгыланы ауаҭах ус адаулоит, ауаҭах аремонт ҟаҳҵоит, иагу иабзоу. Иара ус иҭабуп абри аиҳабыра, Очамчыра аиҳабыра иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ахәыҷы абас ихылаԥшны идгыланы, иаб иаҳаҭыр баны, ауаҭах ахьирҭаз. Абас ала, хара имгакәа Очамчыра ақалақь аҿы аҿыц нхара азгәарҭоит 60 ҭаацәара. Ари ауаҩ дзеигәырӷьаша усуп. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.